Tomat bew diarif. Budian seo ag léamh nó nóíocht don well ag leannacht rai leis an nóíocht. Don chéad don éanú lá ní bheitheh sí chéad lá ní bheitheh freisinnig. Ba leis ceall. Cafaí anna. Déardaoin. Níor thuispáin mé pictiúis príomhfictúr an nuachtáin go fódaí agus níle sacan cheartm sin anna, man is cil caithe mé mar róna héite go leis cil. Se trúbhéalach agus úfar. Íormhartaí búmála i Kabul, Afghanistan, foiil mar eiceanúir fudnáite agus a laiad 8 marmh. Caithfidh mé an pictiúr seo ísú. Má cuma bhilgin sin mar muna níos mé ba mé beanúir an féin sa fictúr seachas ar a camera. Tí rit down. An ró mé caint faoi tweetáil. Gilcaireacht Donald Trump, níl agam. Sílim go raibh cóifife a deir Donald Trump agus an dam mór agus Meiriceá ar a dam mór. Ní féidir leis an uachtarán Trump fánacht ón teilgean lasrach. Stephen leis na gilcionnaí eisiúint lár híige. Madri. Picture an cute sin. Cailín agus ag múrniú le madra. Tá scailíní nuamhrach ag úsáid Madri níos minicí mar chuid den chóras tacaíochta. Tá go faoi deara go bhfuil feibanní sóisialta, feibanní baile ag go leor páistí agus scaití nach féidir leo múrniú le rud ná duine ar bith ach an madra tá sa scail. Is trú sin. Is beidir go dhéanann sé maithas. Bhí scribhine manis go raibh me a caint faoin ol chliise tréin faoi halamh, tréinach faoi halamh. A thionscain teip leictrach tí máirt. So ní léon rud eile le ratha an fich. Níl is sacan grita cearla mar róm ach tá me ag séide mar elephant. Ránúchain. Bín a focail na bhíh. Ránúchain giúré. Cé mar a ránítar giúré i dríal nuair is póilín é an cosantóir. Ní cosantóir. Fananis. Cosantóir. Ní mailim cosantóir. Ach, sé sa bhoclaim. Sé cead becheart a dhéanann nuair
nuair is iad na Pólíní atá os cór cuairte agus ar a dríal. Tá forréigean Pólíní faoi scrúdú níos mónis ná riamh a bhuíochas le cabarí ar gléas na saglúiste. Sin gahain chlichte. Tá Stát Ohio ag chorann dilí ar thárgeoirí agus déantóirí collatíneach. Sóimhne san. Ag chur ina lé gur chuir sí dochtóirí agus áthir ar bhí shrew I dtíobh buail an andúlachais agus an rógáileoga. No. Ní raibh mé cinnte go gcuimhneoin ar a bhucail sin rógáileog. Focail sais cumtha ar nó ach ní gá ach í úsáid chun í a chur sa chaint. Tá áit chomhnatha nua. Tá áit ribh nua ag teaghlach Obama. I deach bhír cís acu I Washington agus a chosannaí $8.1 milliún lána scéalaí. Tá teach seo ar déanamh na Júdar. Nar sa muide mar sin ach má ghlaachtar leis an leis a gunsan Tudor sa réilge. Caafar ghlacha leis an orú Júdar nach caafar. Well, feiciúid. Ba sa tín a rinne Ivanka Trump a chuidéaldaí, well, ní ise a rinne iad ach ba sa tín a lig sí iad a dhéanamh ach idir dálín tá obair sa tín a gairí ró chostasach agus tá Ivanka ag blean ó Snafric chun monarchana nua amsú. Siad coinealacha oibre is mó atá athrathe sa tín. Agus cún sí Peter? Bail dói staid. An bhaile atá bhnás a champa sin an síaltá. Se ní féidir coineala úsáid. Bail an bhail oibre atá sa tín. Mar sin féin tá ag cloisteáil annach chuil coinealacha go minic sa Nuacht. Tá bora I réimse an eastáit réadaí. Níl sagam cén fá go mbíonn orm an tíormar seo. Eastáit réadach bhí an ceartan. Agus Haris cinnti tíochtasteach go teamh do ailseóir astrálach a bhfuil suíomhidilín eastáit réadaí aige atá éad
dálach go maith sin na bhfuil brabach maithán. Tá gial ag an Stát Islamach sna Philippíní agus fachas ísean an teachtain seo ag achaní agus a gimpi uachtarán na Filipínach Rodrigo Duterte stoppa chur le feachtas míleach Meiriceá. Míleach? Míleata feachtas míleata sa deisceart. Tá na stáitiantathe ag díriú a náram Rangan an Stát Islami Raqqa ard chahar an Stát Islami sa Syria. Agus dá réir sin tá siad ag armáil mílisteach cuardacha fáchanne ansaí a gcathair sin. Tá sé seán is tráthúil agus bhíonna se an scéal a thosaime an chláirneamh leis. Tá sáirseant Pólíní Fairfax le chuir rial agus dúnmharm chutha ina lé mar gheall gur lábhachaí sé bean ará meabhair gálar sé. Nus dar lumsa go pásanta bhí na Pólíní a bhhaidró sciopú leis an ngonna agus tá áthas orm go bhfuil na húdaráis a bhean orm beaganí níos déine na leitheantaí seo. Tá iarsmullan, más iarsmullan na helíne nuaí I Nuacht ag méadú. sé ag leathnú amach, fás, forbert, ag farsin go ag bora le $100 milliún. $100 milliún? Go sábhála dí sin. Chuir sé béim ilchenealacht, cróneolaíocht, churfar le spás na námlanaí agus clúchlóidh sé an forthála. Tá pobl na hastráile I dtí áhachanmh Margaret Court ben a bhua comórtas na 60 comórtas leadóige agus a bhfuil staid ainmnithe ina dia I Melbourne margheall ráitis frí éireacha deise sin ó chuir sí amach le déanaí. Well, céir do tharla shráid Bleecker. Dean mórán na áíre ach nach bhfuil gairí leis an mora mar ráhas ag súil leis sin. Bhí scata siopaí go lánta an na blochannaí seo in Greenwich Village ach go tuban feictear siopaí folamha
gus cóirí léas nó le léas. Cí mar a hála seo. So sinad na scéalta móra, bhfuil imrad nuaí aga me neamh, a bhí me caintfuí roiine bheith cheann na rúchar inné, so chló úrach ar rudaí. Má bhí an speabhráid art, bhí an rud ar do thuaille. Má bhún tú in comórtas, gradan tú an ar an eile, trascríonn tú iad. Má tá rud agat ón ar féidir le airgad dhéanam, banan tú leasas, tagan tú díire, banan tú buntáiste as, agus maidir leis an rud sin a bhí do thuaille, tún sconaíonn sé dealamh, seachmón, marabhal, seachrán, omról. Má tá dlúchaidirh agad le duine, bítir a caint ar glúise, nach maidim sin, nach maidiad sin. Céir a thugtar ar dhuine mór cháil, ceiliúrán, sin ceann deas nua eile. So sin méid, fóca me sibh dar tamil eile, agus idir an dálín goim rachté a rih go léir go gúdaí tí sibh. Go tí chéidir eile Islám.